I esaki ta un echo humano ku tur hòmber i muher, tata i mama di famia ta deseá e mayor felisidat pa nan kriaturanan. Awèl, e felisidat aki ta e felisidat ku mi ta deseá pa henter e pueblo di Aruba. For di chikitu mi a lanta mi a tende e nomber di Betico resoná. Den mi a lanta un curiosidad ta ken e hombre tabata. Expo lo keda habrí normalmente, e pida di Betico tambe ku nos a agregá. Nos ta habrí di djaluna pa djabièrnè di Ocho or pa djesdos or i un or pa kuater or bek. Dus por pasa libremente. Si ta trata a un grupo mas grandi si, òf manera skol òf grupo di persona, nos ta rekomendá si pa hasi un afsprak ku nos telefonikamente, anto e ora ei nos por traha e afsprak ei pa pasa si Su logronan no tin pa igualá i boso ku ta yòn no mester lubidá esei nunka. Aruba ta unda e ta awor danki na Betico. Ya, pa Betico no, ku ta un inspirashon grandi pa henter Aruba. Kon e sentimentunan ta awe Betico su yunan mes tabata te presente? Wèl, tabata un honor pa por Comparti tempo cu e famia cu nan tata a inspira mi. E dia djawe a kuminsá hopi bon. Nos a kuminsá ku e akto protokolario na Plaza Betico, kaminda na un manera solèm nos ta duna honor i rèspèt na e gran lider aki. E tabata un bunita seremonia. Nos tabata tin kanto, nos tabata tin baile, Poesia hopi bunita di muchanan hobennan ku bo ta weta ku nan ta dediká na Betico ku un pashon, entonces ta hopi bunita. Tambe awor aki na sede di mep nos tin nos akostumbrado kòfimòrgen kaminda ku nos a invitá tur hende pa bin dal un brindis riba e e bida di Betico riba su su legado. Bo ta weta ke ta un dia ku hendenan ta sali, nan ta selebrá, nan ta buska un koi hasi. I akinan na sede di mep nos ta ei pa nos deleitá tambe un i tur. Bo ta weta ku Aruba ta selebrá dia di Betico na grandi. E ta un dia ku bèrdat e e i esei mi por bisa pasobra promé ku awe e siman promé ku dia di Betico semper nos ta bishitá skolnan. I bo ta weta ku mas i mas nos muchanan sa di Betico, nan konosé su storia, nan konosé su legado, su lucha, su sakrifisio, su logronan. I esei ta hopi bunita. I mes momento bo ta weta tambe ku e muchanan tambe kier selebrá. I bo sa ora ku e muchanan ke selebrá nan ta pone mayornan tambe selebrá. Dus mi ta hopi kontento i esei un bia mas mi ke gradisí tur e maestro, maestranan ku ta traha duro den enseñansa pero ta traha tambe pa e legado di Betico keda na bida i e mayornan ku ta inkulká esei den kurason di nos muchanan. Na fin di dia ta nan tin ku karga nos pais mañan i mas role model nan tin den nan bida, miho mi ta kere e ta pa kada un di nan. Algun di nan ya Betico ta un role model pa nan, nos loke nos kier ta pa mas mucha i hoben siña konosé tur loke ke el a hasi pa asina nan tambe por bira un e por bira un role model pa nan tambe. Un pueblo ku no ta liber ta un pueblo infelis. Pues, den un pueblo ku no ta liber no tin lugá pa felisidat pa mi propio yiunan.